nan sapwellimatail pali kan en ieias, mwomwohdiso, tiahk, oh government. Ei tungoal wahu ong Kepina Keieu, Kepina Keriau, Speaker en Legislature keisek, Sounkopwung Lapalap oh iangahki kan koaros, tohndoadoahk koaros nan Pohnpei State Government. Ei tungoal wahu ong tohn Pohnpei unsek, men riri, de koaros me ketin peipeian sapwellimatail radio. Kumwail ket nan sapwellimatail program en kahula en pwukoa ong Miss Sylvanus me patohwan pilipildahr sang Kepina en wehin Pohnpei, oh patohwan kamanamangehr sang Pohnpei Legislature pwehn towehda pwukoahn Police Commission. Eri kitail ketipene menseng en rahnwet, kitail kauwada kupwuratail pahn kupwuren Kauno Koht, pwehki kisehn sapwellime koasoandi, elehda sapwellimatail ehupene menseng en rahnwet. Koasoandi nan sapwellimatail program oh perepwei ni duwepet. Ire keriau, I patohwan padahk kesempwal en menseng en rahnwet oh peki luke Deacon Ioanis me pahn ketin sapwellimanikihla oh loulou. Kihong Governor, Speaker, ei patohwan pwehki kitail patohwan, oh I pahn patohwan sehse. Ni lengileng en Sahm, Nah, Ngehn Sarawi. Soh, wia dak, maraino, pwarehd, se patohwan katakataman oh kaunop ipwidien sounpar. Ahi patohwan pwelik oh patohwan peki maraino en ketin sere kaweid oh pwunod, a maraini loale emenemen kitail. Maraino en kak dak oh tih pohn idihda kan me mie me sansal. Maraino en kak wia kaluwepe, kaweidpe nan pwukoa me kasarawipe pahn wiawi menseng kapw. I patohwan peki komwi en ketin ingerki, audehki Ngehn Sarawi, tohndoadoahk menet oh kiht koaros, pwe pah oh wia sapwellimomwi ladu en pei wet, en kak kamwulepe pwukoa oh doadoahk kan me mie, pwehki sapwellimomwi aramas. Maing Samat, se patohwan ehupene pahn kupwuromwi nin duwen peneinei sarawi ansou wet, pwe sen kapinga komwi oh wiewia pekipek wet ni wahu oh oaralap. Ahi met, I patohwan peki ni mwaren Kaun Sises Kristus, me kin iang komwi oh Ngehn Sarawi ketin wiewia Koht mehlel mehtehmen ong kiht sapwellime. Ahi met, I patohwan weliandi kiht koaros oh patohwan peki ni lengileng en kapai en at Kaun oh Riat Sises Kristus. Sahm, Nah, Sarawi. Kalahngan en komwi Deacon. Nan sapwellimatail program ansou wet, se pahn ketila nan kahula en pwukoa ong Miss Sylvanus, oh I patohwan luke sapwellimatail Kepina wehin Pohnpei, kak ketikihda kahula. patohwan peki ei tungoal sakaradahn wahu oh pwihn kapatapat en nin patehng koaros me sansal mwohn tungoal sakaradahn. A pwehki ansou I en kak patohwanda mahs pwukoahn kahula ong dene kapw men me kahrehda atail ketiket ni menseng rahnwet, e pahn pousehla ni sakaradahn mwotomwot. Ansou kiset I men patohwan peki Miss Phyllis Sylvanus en kak ketiket oh sapwellime pwutak, e pahn pil sawas oh patohdo palimeing, palimeing ong tohn Paipel, palimaun. I pahn patohwan wadek iren kahula komw kak idawehn ei tungoal sakaradahn. Ngehi, Ngehi Phyllis Sylvanus. Kaukilahr mwohn Koht oh sounkadehde kan rahnwet. Kaukilahr mwohn Koht oh sounkadehde kan rahnwet. Me I pahn wia pwukoah en Pohnpei Police Commission. Me I pahn wia pwukoah en Pohnpei Police Commission. Ni mehlel oh loalopwoat. Ni mehlel oh loalopwoat. Oh wia uwen ahi kak koaros. Oh wia uwen ahi kak koaros. Ni ahi pahn kakehlaka poahsoan en kosonned. Ni ahi pahn kakehlaka poahsoan en kosonned. Oh kosonned akan en wehin Pohnpei. Oh kosonned akan en wehin Pohnpei. Oh wehin kandeke kapatapat en Micronesia. Oh wehin kandeke kapatapat en Micronesia. Oh I pahn. Oh I pahn. Ni ansou koaros. Ni ansou koaros. Utung oh lirohrohki. Utung oh lirohrohki. Tiahk oh wiewia kadaudodo kan en wehin Pohnpei. Tiahk oh wiewia kadaudodo kan en wehin Pohnpei. En Samatail Koht en ketin kupwure. Samatail Koht en ketin kupwure. Congratulations. Kesempwal ei tungoal wahu, patohwan nehiong sakaradahn keipweni me tienglahr mwohi, mwohn mehkoaros, kaping pahn kupwuren Samatail Koht. Patohwan wauneki sapwellimatail lapalap koaros nan palien tiahk, nan palien mwomwohdiso, oh nan palien government. Menseng rahnwet, I tungoal en ansou mwahu, I patohwan wiliandi ohpis en kepina, mehlel keriaun kepina en Pohnpei, oh koaros nan executive branch, wia kasamwo oh pil wahu pahn kupwuren Honorable Stevie Ketwin, Speaker en Legislature keisek en Pohnpei, oh Honorable Member en Legislature keisek unsek. Pil patohwan wauneki kitail kan me patehng doadoahk en menseng rahnwet, mehlel Director en Kempahn Public Safety, Director Patrick Carl, de Wenken Madolenihmw, Chief, Lieutenant, Captain kan, officer koaros me patehng kitail rahnwet, mehlel Police Commission teikan me sapwellimankihdier kasarawi rahn teikan me duwehte mwekid me kitail ketieng loale rahnwet. I tungoal wahu ong Chief of Staff oh pali kan me patohsang palien media. I tungoal wahu tohrohr en pil kak liohrohr en net oh irail kan sang Public Affairs oh mehteikan koaros. Ma ketin kupwure ni mwotomwot, I tungoal wahu lap pahn kupwur koaros. Menseng rahnwet kitail pwurehng ketipene pwehki ni soangen mwomwo pousepen doadoahk oh kaping mwuledek kesapahl kan pwehki kamanaman oh utuht me kin mie ong ni idihd kan me kin patohsang ni ohpis en kepina. Rahnwet I tungoal kaping en pil doke keinakapw de Professor Phyllis Sylvanus, sapwellime peneinei de tungoal peneinei, pwehki utuht me mie oh alahldahn pwukoa wet pwehn kak sewese sapwellimatail Police Commission me inenen anahn en kak doadoahk nan ansou ieu pweida. Nan sapwellimatail ehupenen rahn teio me kitail ketin apwalih Police Commission teiko, e pil sansal pwukoa me mie, e pil sansal anahnepen doadoahk kei me en kak pwukpwukda pwehki en kak sewese sapwellimatail palien Police Department, ahpw mehlel tohn wehi me kin pil men iang tohng oh tungoalenki sapwellimanki utuht en palien kempahn police, a ngihlarail de sapwellimarail mahsen de pwung kan en kak pil mie me kin kak sapwellimanki de tungoalenki oh karonge. Ni ansowohte police officer kan oh tohndoadoahk en palien kempahn public safety, e pahn pil kin lel irair kan, a iei commission wet me pahn pil kak kin sawas en kak kadokepene oh kamwahwihpene de rokada wiepe kan pwehn kak apwalih pwung pahr, mehlel sangete palien aramas me kitail ketin papah, oh police officer kan me kin doadoahk nan awa 24 nan sounpar ehu pwon, pwehn kak apwalih onopek mwahu en sapwellimatail aramas. Keria, sohte anahne pen ien patpatohrei pwehki kosonned me koasoanehdi commission wet e sansal. Oh pil ni ansou keren, I koapworopworki me mie pakair pahn wiawiong Police Commission kapw, ni eh unseklahr rahnwet, kitail en ehupene oh wia ehu meeting pwehn kak koasoanehdi wiepen doadoahk en Police Commission wet patehng Director en Public Safety. A rahnwet kitail en kak kapingki dahme mie, mehlel pahn kupwuren Samatail Koht, mehlel pahn kupwuren Speaker, oh members en legislature kan, peneinei, oh kitail koaros me utungada doadoahk kan lel rahnwet, oh pil pekipek kitail en kak apwalih rahnwet oh pil patohwei nan rahn akan ong ni pwukoa kan kitail pahn wiewiahiong wehi. Keria, iei met me I pahn patohwan pwurehng kalipw kaping wet pahn kupwuren Speaker, pahn kupwuren Peinakapw Phyllis Silvanus oh peneinei, oh kumwail kan koaros Director me patehng doadoahk en rahnwet. Keria, kalahngan en kupwur koaros. Kalahngan en kupwur Kepina. Ansou kiset I men patohwan pahda ketin meeting rahnwet oh luke Speaker pwehn kak sapwellimankihda kodahn seri pwehn Miss Phyllis Silvanus. Oh pil ni ansou wet, pahda ketin idawehn kihdo ehu sakarada de mahsen. Kalahngan de mwohn mehkoaros, men iang kaping sapwellimen Kepina sakaradahn wahu me mie lel ong Kepina, rehn Kepina, ong Director, Chief, irail board member kan, oh kitail koaros me uhpene rahnwet, kitail men iang witness kasarawi kesempwal wet. Mie sansal me iei certificate of appointment ong Miss Phyllis Silvanus, me wia rahnwet alehdier kahula, ong kak wia Police Commission, oh pwehda doh Miss Silvanus. Kalahngan maing ko, keieu, Merry Christmas ong koaros. Ketiket wei, ketiket wei nan ansou kaperen. I pil kamehlele me ong kumwail police kan, iei ansou ketiket department me kak tete, me kak mwahu. Oh men tohnleng koaros, sakan koaros me ket patohwan nan state wet. Tungoal kaping pahn kupwuromwail, pwehki service me kumwail ketin wia, wia service ieu me keieu ansou mwein aramas sohte pil kin appreciate wen doadoahk laud. Patohwan nan wiepen kosonned, wiepen doadoahk kan. Sansal me nan wihk en Krismas wet, presence en department e inenen sansal me anahne kaidehkte state, local jurisdiction kan, iang mwekmwekid pwehn iang pwel, oh mehlel kahluwa local traffic, kalap pwarada nan ansou. Eri met, eri men mie iang. Mwein rahnwet, oh Miss Silvanus, komw dehr lamalam tikitikla, me komw sohte iang patehng wini me kamanaman. Dahme kesempwal komw kamanaman. Kahrepe committee me kak koasoia kahrepen misconduct, dahme, ni patohwan dahme kesempwal rahnwet komw kamanaman, oh mwail akan me I kihkihong nan pwuhk oh wia Police Commission, mwail masak, mwail doadoahk. Mwein ong wiepen doadoahk kan me pahn mie. Pahn wia collaboration ong department oh commission, kaidehn sakanakan en department. A mie ansou wet, I dahme Kepina kasalehda, mwein kol balance nan kumwail, dahme weipokon, dahme peinahki department. Oh wiepen doadoahk kan me mie. Sansal rahnwet me aramas en wehin Pohnpei wet, re inenen pil marainkidahr arail pwuhk. Oh ekei ansou, men patohwan kamehlele me e pil pahn kahrehiong ong irail officer kan pahn kin keiong nan soangen kisehn irail kei. Ma weipokon pahn, aramas emen pahn express eh pwuhk ong wiepen doadoahk kei me re kamehlele me police pahn kokohla. Kitail ketier de patohier nan wehi, sohte duwehte nan wehi kei samwalahro me kitail mwomwen mie aramas kei, kitail police, dahme police kaweid, kitail okada, oke, oh kamehlele me ih re nan wehi, me ih kitail ketiket de patpatehla nan wet, mwein Police Commission wet me pahn iang sewese kitail oh iang ekis kawehwe iang weipokon, kokohp kan, oh ma mie wasa me ong irail officer kan sansal, kokohpehla pwungen aramas men, a pil kak sansalehr. Oh ngehi en kamehlele me commission wet mwein e kokouda pwe en kak sewese kitail koaros. Kaidehkte en rerahkada sapwung, ahpw en iang kaweid wiepen doadoahk kan, kak kamwahuiong wiepen doadoahk kan. Eri I patohwan kamehlele me irail kan me I kihkihong nan pwukoa ansou wet, re sang ni kokohp en kepina, kamehlele me re kak towe wia pwukoa mwahu. Oh sang ni board pwukat arail alehdi kamanaman en legislature, kokohp en seven state government, patohier, patohier. Mwein ihte ni nin patohwan ansou wet, en sounpar dahde me I wia senator men, kitail kan board ieu kin iang kamanaman. Kaidehn commission de, ma board de, ni ansou kan me koaros kan wiawi, idek ma irail inangki wia pwukoa wet, inangki arail towe board ieu, kasapeng tohto me kak wiawi me ei. Ni ansou me re kin doula doadoahk, doula lel ansou kis me mie board resolution. I kak patohwan mwein ekis kahrepe komwi, ong doadoahk en board ekis uksang kitail me wia employee. Eri kitail kin dahme board de commission wia, oh kin tohnmeteikin. Sini sais me kin wia mwein nan ansou me mwein kak wia pwukoa, mwein ekei ansou e sohte itar mwein. Mwein e pil kin kahrehiong aramas, e pil kin ekis overtime, mwein kin sohte men patohwan soukohtier, mwein kilang, mie doadoahk kan, sohte worth the effort. kasalepen ketido de patohdo nan Koromoro, uhdahn mwein inenki wia sacrifice me mwein pahn ketin pwehki soahng mwein time, mwein pahn ketin, mwein sewesehda department kesempwal. Eri, the commission is only as good as the commissioners. Commissioner ko sohte wiahla, sohte wiahla pwukoa, mwohn doadoahk ansou, mwein kautieng, oh loalopwoatehng pwukoa, I kamehlele me mwohn doadoahk, kamwahwihala wiepen doadoahk kan koaros, mehlel nan department, lellahng wiepen wehi pokon e pahn wehwehki wiepen doadoahk kan nan police department, public safety, aramas kin anahne sawas, de ansou me konehng irail kak doaresang kitail, kitail kan, kitail aramas pahn sohte patohwan de mwahngih dahme kan. Eri mwein ihte met me I men patohwan. Iang patehng kepina, kapingkihong kepina, I kaping patehng kasarawi ni soangen rahnwet. Kapingkihong mehlel police kan oh Krismas wet. Oh kaidehn nan Krismas wet, pwehki e doadoahk e ekis toutou nan Krismas wet, my service e kesempwal nan ansou wet, kak welcome onopada mwahu state. Merry Christmas and Happy New Year. Kalahngan komwi Speaker, ansou kiset kitail pahn ketieng nan pidek for the session. Kitail ketieng pwehki sapwellimatail program, mwurin pil me pahn kairada sapwellimatail program, sansal kupwur mwahu en public safety re, ohlda sin sapwellimatarahki. Kitail pahn paliala. Yes.